हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे सब्जियों के नाम इंग्लिश में। चलो स्टार्ट करते हैं। ओनियन, ओनियन, ओनियन। टोमेटो, टोमेटो, टोमेटो। पोटैटो, पोटैटो, पोटैटो। गार्लिक, गार्लिक, गार्लिक। कैरेट, कैरेट, कैरेट। ओखरा, ओखरा, ओखरा। Cabbage, cabbage, cabbage. Cauliflower, cauliflower, cauliflower. Capsicum, capsicum, capsicum. Eggplant, eggplant, eggplant. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Ginger, ginger, ginger. Lettuce, lettuce, lettuce. Bitter gourd, bitter gourd, bitter gourd. Cucumber, cucumber, cucumber. Bottle gourd, bottle gourd, bottle gourd. Sponge gourd, sponge gourd, sponge gourd. Broccoli, broccoli, broccoli. Radish, radish, radish. Beetroot, beetroot, beetroot. Mint, mint, mint. Coriander, coriander, coriander. Peas, peas, peas. Green chilli, green chilli, green chilli.